sossa kènto, kor sossana bânnè ma'siyat, sossana bânnè dhusa, sossana bânnè bhârâng sè èlaknat bi' Allah. Dhusa, sossa tako' lo' salamet è kobhurân, sossa tako' lo' nemmo rejekkè halal, sossa tako' lo' cokop èngon ka ana' binè, sossa tako' ibâdâ lo' ètarèma, sossa enga' ka'dinto bisa malebbhâr dhusa, Pa'. Sabâgiyân manossa bi' Allah lakar èmodel sossa, bân arè ètembhung laèp, bân arè ètembhung otang, marè sèttong dâteng sè anyar, marè sèttong dâteng sè anyar. Bâdâ sabâgiyân nga' kènto bi' Allah napa? Kèng kadhâng èsapora'a dhu. Nabi adhâbu, "Idza kasurat dzunubul 'abdi wa lam yujad ma yukaffiruha, ibtalahu Allahu bil huzn." Mon bânnya' dhusana sèttong manossa, bân adâ' bhârâng sè bisa maghâgghâr dâ' dhusana ka'dinto, istighfar, istighfar yèn-nayèn, lo' ngosok dhusana, Pa'. Tobat, atobât yèn-nayèn. Abhâjâng, bhâjâng yèn-nayèn. Tapè Allah kasokan dâ' orèng sè bânnya' dhusana kènto èsapora'a dhusana paghi' neng arè kèyamat, maka Allah aberri' sossa kadhâng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, tamu kehormatan, dan kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn, Fadilatul Habib Zain bin Abdullah Ba'bud, sè insyaallah ampon bâdâ è lokasi ka'dinto tempat, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, salèn sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Ziyah 2, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Fadilatul Mukarram Kiai Haji Saiful Qahar Tabrani, pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Ziyah 1, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Bân tantona sadhâjâ para habaib, para masyayikh, para alim ulama, para asatidz, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, instansi pemerintah yang berkenan hadir è sa'at malem mangkèn, utamaèpon Bapak Lurah Kelurahan Bancaran beserta sadhâjâ perangkatèpon, sadhâjâ jajaran panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj, para tarètan kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, taghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taghâ'-pegghâ' pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu malimpah dâ' kaharibaan junjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Yang kita harapkan bersama malar mandhâr sadhâjâ pergelaran acara peringatan Isra Mi'raj sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at malem mangkèn dhâddhiyâ wasilah pelantaran, dhâddhi jalan-jalan kajembhârân kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, lebbi-lebbi dâ' sadhâjâ keluarga besar, Majelis Keluarga Besar Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Ziyah 2, sapanèka jhughân sekitar, malar mandhâr sadhâjâ ka'dinto èparèng kasalameddhân samporna, molaè odi' neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat, lebbi-lebbi dhân kaulâ bân panjhennengngan èako sabâgâi ommaddhâ langsung sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin tidak banyak yang dapat saya sampaikan è sa'at malem mangkèn, mengingat beliau Habib Zain Abdullah Ba'bud ampon sudah berada di tengah-tengah kita sekalian. Namong dhân kaulâ ngèmodhâ bahwa kadhâddhiyân sejarah sè palèng penting è dâlem keemasan perjalanan hidup Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè aropa'aghin perjalanan Isra Mi'raj ka'dinto, dilatarbelakangi oleh pan-bârâmpan kadhâddhiyân. Karna saèstona Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' abâdhi kadhâddhiyân è langngè' bân bhumè ka'dinto, kecuali è adâ'na kènto mostè bâdâ sabâb musabâb sè mendahului kadhâddhiyân-kadhâddhiyân ka'dinto. Tidak terlepas sejarah para anbiya, sejarah para utusan, sejarah para ulama, mereka bisa mencapai pangkat kemuliaan sè tèngghi. Bânnè coma tanpa sabâb musabâb. Èator sejarah ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selanjutnya menjadi pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Ponapa sè bisa èalamè para anbiya, bisa èalamè kaulâ bi' sampèyan. Ponapa sè èkollè para auliya, kajembhârân dhunnya akhèrat, mon sabâb musabâbbhâ jhughân èlaksana'aghi bi' kaulâ bi' sampèyan, insyaallah sèttong tamba sèttong teptep sama dengan dua sampè' dhunnya akhèrat. Ponapa ibadah sè èbâles bhâghus bi' Allah dhunnya akhèrat, sè èlaksana'aghi para nabbhi, mon èlaksana'aghi bi' ommaddhâ, padâ. Ponapa dhukana Allah, laknaddhâ Allah, dâ' rèng kafir, ahli fasik bân ahli ma'siyat, sè èlakonè ommat lambâ', sè èlakonè ommat samangkèn, mon èlakonè bi' kaulâ bi' sampèyan, resiko dhusa, musibah, bhughân padâ ponapa sè èalamè sareng orèng-orèng kafir, munafik, fasik, bân samacemma, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Mangkana è dâlem kasempadhân mangkèn dân kaulâ tidak akan memperinci kejadian-kejadian Isra Mi'raj dari awal sampai akhir. È ka'dinto member-member ampon sudah menjelaskan èman-kèman tempat bagaimana Kanjeng Nabi èpanggil dhâk-dhâdhâk sareng Allah lèbât malaikat Jibril, Mikail, bân malaikat sè nomer tello'. Bagaimana beliau diperjalankan dari Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram, dâ' Masjidil Aqsa. Bagaimana 124.000 nabbhi, 313 utusan èpaodi' polè bi' Allah gara-gara nyambut Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ ta' abahasa bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu gerbang langit sampè' dâ' lapisan tingkat 10. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi andhâna tingkatan-tingkatan langit untuk menyambut Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah Allah Subhanahu wa Ta'ala mabaris malaèkat pèttong langngè'? Tadâ' polè parlona, coma sèttong manossa ka'dinto sè dhâddhi sabâb Nabbhi kaulâ bi' sampèyan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadhâjâna malar mandhâr èako sebagai ommat, ollè syafa'at paghi' sanna' potowan neng arè kiamat. Amin. Allahumma. Namong abâli polè dâ' sè èadâ', kadhâddhiyân Isra Mi'raj kènto bânnè tanpa sabâb. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngator sejarah Kanjeng Nabi sebelum diberangkatkan dan dinaikkan ke tingkatan-tingkatan langngè' ka'dinto, bâdâ duwâ' kadhâddhiyân penting sè dhâddhi sejarah sampè' samangkèn èbâca sareng para ulama, èalamè langsung sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa? Taon ka'dinto bi' Kanjeng Nabi ènyamaè Amal Huzn, taon kesedihan. Kanjeng Nabi sebelum berangkat Isra kènto mencapai puncak kesedihan, kasossa'an, ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' bisa ètangghung bi' kaulâ bi' sampèyan sebagai manossa biyasa. Duwâ' sabâb, masih adhing Kanjeng Nabi, Abi Thalib sèdhâ neng taon ka'dinto. Ta' abit rajina Kanjeng Nabi, Ummina As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra, jhughân èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal backing kakowadhân perjuangan Islam sè èpangku sareng Kanjeng Nabi berbasis dâ' duwâ' orèng ka'dinto. Kanjeng Nabi èkatako'è sareng orèng Arab, ta' èca-anca, ta' èsakè'è, karna rèng Arab onèng pamanna Kanjeng Nabi Abu Thalib, orang terpandang è dâlem kalangan orèng Arab Quraisy. Sèdhâ è taon ka'dinto. Maka sampon sèdhâna pamana, sajân bânnya' orèng Quraisy, orèng Arab masa jahiliyah, sè ca-nganca bahkan nyakè'è rang-terrangan dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', backing ekonomi Kanjeng Nabi bân para sahabat è bâkto ka'dissa' è-backing sareng Siti Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha wa ardhaha ahsanar ridha. Wanita terpandang, wanita terkaya è zamanna. Sè nyuplai donatur kabhutowanna Kanjeng Nabbhi bân sahabat sè memperjuangkan agama Islam. Sampon tadâ' sè duwâ' ka'dinto sè èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng Arab nambu' dâ' Kanjeng Nabbhi. Nambu' perrong onta, nambu' kalabân bâto, ngaddhâng jhâlânna kalabân èobbhârin apoy. Èsèram rambuddhâ Kanjeng Nabbhi kalabân abu. Sampè' Kanjeng Nabbhi alomampa sèttong tempat, bhuto abâli polè ka dâlemma. Rambuddhâ bânnya' abuna, èassaèn sareng pottrana Siti Fatimah Az-Zahra sambi molar. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "La tabki ya bunayya." Jhâ' nangès, Bhing. "Innallaha mani'un abak." Allah bhâkal abhilâ abâ'na kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto sè terjadi sebelum perjalanan Isra Mi'raj. Sampon Siti Khadijah sè adhikèng sombhângan dhâ'ârân, sombhângan ekonomi, dâ' Kanjeng Nabbhi bân para sahabat. Embargo bi' orèng Arab. Orèng Mekkah ta' ollè juwâl bellè bân Muhammad bân sahabat. Ta' ollè ta-bhânta Muhammad bân sahabat. Ta' ollè agaul bân Muhammad bân sahabat. Sampè' pan-bârâmpan bulân Kanjeng Nabbhi kakorangan dhâ'ârân. Ècarèta'aghi sareng ahli sejarah, sahabat kalaparan, sampè' sahabat bâdâ sè akemmè, asennè è bâbâna, è budina dâlemma. Ternyata teppa' dâ' kolèng embe', Pa'. È sarpa'an, è tempat sampah, mangghi kolèng embe', ètarèk, ètarèk, èassèn, èghuring, èdhâ'âr sareng sakaluwarga'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampon adâ' suplai ekonomi, suplai makanan dâri Siti Khadijah, orèng binè' terkaya, sè masyhur kalabân dhâghângan-dhâghânganèpon. Kanjeng Nabbhi dalam situasi sulit, terdesak, bân ta' mangghi dhikèngan sama sekali. Sampè' Kanjeng Nabbhi terpaksa entar dâ' sèttong kampong è tèmorra Mekkah, sè èkoca' Kampong Thaif, sekitar 150 kilo. Kanjeng Nabbhi nabârâghin Islam dâ' tokoh pemuka masyarakat neng Kampong Thaif. Tapè napa sè terjadi, Pa'? Bun-kalèbun, kalèbun, Pa'. Lakar sè bangsat molaè lambâ' nèka. Molaè lambâ' pin-pamimpin. Sejarah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabbhi èosèr ta-mata, bahkan èpabâris na'-kana' kènè' bân orèng ghilâ. Kanjeng Nabbhi sè ampon ta' ollè dhukungan dâri Kampong Thaif, sadhâjâ èberri'in bâto kènè'. Èpakon nambu' Kanjeng Nabbhi bân sahabat Zaid bin Harith. Para bosat bhâdhân kaulâ amonjâ'aghin Kanjeng Nabbhi ngolocor dârâ. Carèta'aghin sareng Sayyidina Zaid, "Engko' alonca' ka adâ', ngaddhâng kalabân tang sorban, malè bâto ta' dâpa' dâ' ka jasadda Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè polowan rèng ghilâ è pèngghir jhâlân la abâris, polowan na'-kana' kènè' la abâris, nambu' bâto sampè' Kanjeng Nabbhi sabâdhân kènto' dârâ kabbhi, sampè' dârâna dâpa' dâ' tarompana Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kanjeng Nabbhi ghubâr dengan tangan kosong menuju Mekkah. È tengnga parjhâlânan, Kanjeng Nabbhi ambu neng kebbhunan korma. È seddhi'na bâbâna korma, ponapa sè èkadu'a sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sampon bhâlâ adâ' adhukung, tatangghâ adâ' adhukung, kanca adâ' bisa nolong, entar dâ' orèng laèn neng kampong laèn jhughân tadâ' dhukungan. Ponapa sè èkadu'a sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Allahumma inni asyku ilaika du'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas." Ya Allah, tadâ' sè bisa èpadulin sèmpang ajunan. Dân kaulâ apes, dân kaulâ ta' andi' cara polè, dân kaulâ èna di mata masyarakat. Ta' mangghi dhukungan. "Ila man takiluni, ila ba'idin yujahhimuni, am ila qaribin mallaktahu amri." Pangèran, torè, èpadâpa'a ka kamma dân kaulâ bi' ajunan. Èpassra'aghi dâ' bhâlâ sè sèyang malem nyakè'è dân kaulâ, ya torè. Èpassra'aghi dâ' moso sè lakar nyakè'è dân kaulâ sèyang malem, ya torè. "Illam takun ghadiban alayya fala ubali." Sè pentèng ajunan jhâ' dhuka dâ' dân kaulâ, ya Allah. Kanjeng Nabbhi ta' manglo, ta' adu'a jhubâ' dâ' bhâlâ tatangghâna sè nyakè'è, sè nambu'. Sè zalim, sè dengki dâ' Kanjeng Nabbhi. Ya Allah, padahal è bâkto ka'dinto jhughân malaèkat sè èpassra'è ghunong matabâr dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi, pola masyarakat Mekkah korang ajhâr dâ' panjhennengngan. Ghunong duwâ' è kanan kirina Ka'bah ka'dinto èonjheppaghi Nabbhi. Kampong Taif jhughân, nambu' sampèyan sampè' loka. Sakalèma Kanjeng Nabbhi, ghunong ka'imma sè èkala neng dhunnya ka'dinto èonjheppaghi dâ' masyarakat Taif. Èpakowa bi' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggal torot malaèkat. Mereka kèng ta' onèng, dân kaulâ ngambâ' pola ana' potona paghi' bâdâ orèng-orèng sè nyembâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kanjeng Nabbhi adu'a dâ' ka Allah, kabâtèr dâ' abâng dhibi' tako' sènga' kèng sèngko' sè èlaknat Allah. Hasya wa kalla, Allah ta' kèra alaknat Kanjeng Nabbhi. Tako' kèng sèngko' sè èdukènan bi' Allah. Hasya wa kalla, Allah ta' kèra duka dâ' Kanjeng Nabbhi. Namong kènto pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Mon kaulâ bi' sampèyan èkaddengki bi' orèng laèn, èsakè'è bi' orèng laèn, jhâ' langsung adu'a jhubâ' ka orèng sè dengki. Sènga' Kanjeng Nabbhi messen, bânnya' orèng èkaddengki neng dhunnya, abâli' paghi' dhâddhi orèng dengki neng arè kèyamat. Apa-napa? Du'a lanjhâng ghâl. Èkaddengki sèttong bi' tatangghâna, sampèyan adu'a 10 ka tatangghâna. Mandhâr mèskèna, mandhâr cobâ, mandhâr. Sampèyan mangkèn sè ètuntut bi' Allah neng arè kèyamat. Kanjeng Nabbhi ngajhâri cara laèn, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan mon èkaddengki orèng, jhâ' sibuk adu'a jhubâ' dâ' orèng kènto, tapè sibuk nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana bâdâ akhlakka nabbhi, akhlakka wali, akhlakka ulama. Èpakowa alladzina idza iftaqadu amalahum, idza iftaqadu amalahum, iftaqadu a'malahum. Orèng bhâghus ka'dinto mon lopot hajhâddhâ, mon ta' sesuai cita-citana, bânnè nyala'aghi orèng laèn. Bânnè ngoca' èsèhèr tatangghâ, bânnè ngoca' èkaddengki tatangghâ, tapè engko' korang wiridda, pola engko' korang bhâjâng sonnadda, pola engko' korang tobhâddhâ dâ' ka Allah. Pa', orèng sè nga' ka'dinto mostè bi' Allah èparèngè kamoljâ'ân, èbhilâ bi' Allah, èpatekka hajhât bân èpasalamet dâri orèng-orèng sè dengki. Dâri du'a ka'dinto, dâri akhlak ka'dinto, napa sè terjadi? Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpanggil sareng Allah dâ' ka attas, èpajâgâ para anbiya 124.000 orèng. Èpabâris malaèkat pèttong langngè' ngambâ' Kanjeng Nabbhi. Seakan-akan Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabbhi, "Muhammad, mon manossa è dhunnya adâ' endâ', malaèkat è attas sè nyambhudhâ kakè." Nabbhi lambâ' bi' engko' èpodhi'â polè onto' amoljâ'aghi kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka sè terjadi, Pa'. Pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sè partama, Pa', ngèrèng. È dhunnya ka'dinto kennengnga sossa, Pa'. Tengnga, kennengnga ruwet. Napa polè kaulâ bi' sampèyan? Nèka pon adat, kabiyasaan, sejarah sè ampon èlaksana'aghi Allah dâ' ka palèng bhâghus-bhâghussa manossa, Nabbhi Adam alaihissalam. Sèra Nabbhi Adam? Nabbhi sè èbâdhi langsung bi' Allah tanpa emma', tanpa embu'. Èpasojud malaèkat pèttong langngè' dâ' Nabbhi Adam. Nabbhi Adam sanè parèngè èlmo bi' Allah. Èarak bi' malaèkat pèttong langngè' padâ bi' mantan anyar. Nabbhi Adam alaihissalam, para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, talaccar sakalèyan èdhukanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbângkangè kalambhina neng sowarghâ, èbukka' mahkotana, pakon onjheppaghi dâ' malaèkat neng tingkatan-tingkatan langngè' ka'dinto, ghâgghâr dâ' ka bhumè abângkang. Sampè' Nabbhi Adam molar 200 taon, satengnga riwayat 300 taon. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Jhâ' sakènga, lau jumi'at dumu'u Adam, la jarat bihas safinah." Jhâ' sakènga aèng matana Nabbhi Adam 300 taon sè molar ka'dinto èpapolong bisa majhâlân kapal rajâ, Pa'. Tong. Sèra polè? Nabbhi Nuh alaihissalam. Atwalul anbiya a'maran. Palèng lanjhâng nabbhi omorra, odi' 150 taon. Berarti palèng bânnya' abhâjâng neng dhunnya, palèng bânnya' apasa neng dhunnya, bhujung para nabbhi lambâ'. Tabâlâccar sakalèyan. Ana'na sè kafir èpongghâ dâ' attas parao bi' Nabbhi Nuh. "Ya Allah, ana' kaulâ, Pangèran." Bi' Allah èsentak, ajhâbâna ana'na kakè Nuh, kakè nabbhi, bân ana'na kakè kafir. Asapora Nabbhi Nuh dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, takalèr nyo'on salamet na' potona sè kafir ka'dinto, èdhukanè bi' Allah 40 taon lo' toman adhângnga ka langngè'. Nabbhi Nuh alaihissalam. Coba, para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pasèra polè? Para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nabbhi Ibrahim, Abul Anbiya. Para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Toman sakalèyan Nabbhi Ibrahim. Para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lebur ghâllu dâ' pottrana, Pa'. Cinta talèbât dâ' pottrana. Sabâb Nabbhi Ibrahim nyo'on pottra dâ' ka Allah 80 taon ta' èparèngè. Bâru omor 80 taon pas lahir. Teppa' theng-ghântheng Nabbhi Ismail. Para' bâligghâ. Lebbi saè ro-soro, lebbi saè kon-pakon. Èpakowa bi' Allah, "Bellè ana'na kakè Ibrahim." Ghâjâ. Musibâ napa, Pa', soro mellè pottra? Kaulâ bi' sampèyan mellè napa? Mellè èpakon akorban sapè bân taon, aya' kalèya'. Ana' sè èambâ' 80 taon, teppa' theng-ghântheng, bellè Ibrahim. Ujian napa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Coba Nabbhi Musa alaihissalam. Toman èberri' ujian bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèbâ ommaddhâ 800.000 orèng, tadâ' romana, Pa'. Ghi' ètabâng bi' Fir'aun, ètabâng jhâ' sakèng samangkèn, polisi sanagara, tentara sanagara, nabâng Nabbhi Musa bân 800.000 ra'yaddhâ kènto. Dhi'-odhi' è alas, tè-matè neng tasè', tè-matè neng songay, bi'-rembi' neng alas, 80 taon. Coba napa? Nabbhi Isa alaihissalam sampè' lo' andi' compo' sè èbâng-tabâng bi' Bani Isra'il, sampè' lo' sempat mellè tompa'an dâri ngèrèm bân buru dâri Bani Isra'il. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, sèra sè èsebbhut ghellâ' nèka, Pa'? Abaul Anbiya, pamimpin para nabbhi, ulul azm. Nabbhi Nuh, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, Nabbhi Ibrahim. Coba Nabbhi Yunus. Nabbhi Yunus kalèro, toman lo' sabbhâr ngadhebbhi ra'yat sè ghellem atoro'. Buru dâ' tasè', èsabâ' neng porong jhuko' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabâgiyân riwayat 40 arè, 40 malem. Bâdâ è tabung jhuko'. Adâ' orèng onèng. È dâlem pettengnga tabung jhuko', è dâlem pettengnga dhâsarra tasè', bân è dâlem pettengnga malem, Nabbhi Yunus bi'-dhibi'ân, "La ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minadh dhalimin." Malaèkat pèttong langngè' ribut, "Ya Allah, bâdâ dzikir sè èkennal bi' kaulâ, dzikirra Nabbhi, tapè tempatta ta' èkennal. Pasèra kènto?" Allah adhâbu, "Neng-enneng malaèkat, Ajiyâ Yunus èpatoro' bi' sèngko' neng tabung jhuko' 40 arè, 40 malem." Ah, sèra ka'issa'. Nabbhi utusan sè jelas èjhânjhi'in sowarghâ bi' Allah, lo' èpennèng è dâlem dhunnya kènto kalabân musibâ, kalabân karowadhân, napa polè kaulâ bi' sampèyan. Ngèrèng, Kanjeng Nabbhi abâli polè dâ' sè è adâ'. Sabellum Isra Mi'raj, Kanjeng Nabbhi èojhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè partama, ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan jhâ' rang-morèng dâ' Allah mon èberri' ujian, Pa'. Ujian è dhunnya ka'dinto bisa ambu kalabân matè. Panyakèt neng dhunnya ka'dinto bisa ambu kalabân matè. Tapè ujian neng akhèrat, para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Mon karè lo' salamet neng kobhurân, bisa aèbuwân taon. Mon karè lo' salamet paghi' neng arè kèyamat, bisa aèbuwân taon. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. On, mangkana kaulâ bi' sampèyan nèka pelajaran. Mon teppa'è sossa, teppa'è musibâ, ruwet ponapa saostung. Orèng sossa kènto kor sabbhâr èkalebburin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' remma, "Innallaha yuhibbu kulla qalbin hazin." Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta dâ' sadhâjâ atèna manossa sè sossa. Poko' lo' ruwet bi' ma'siyat, poko' lo' ruwet bi' dhusa, Pokok lo' ruwet bi' bhârâng sè èkabâjhi'ân Allah, ruwet bi' sè aibâdâ'â, ruwet bi' dhusa tako' lo' èsapora, ruwet bi' ibâdâ tako' lo' ètarèma, ruwet bi' na' poto tako' lo' dhâddhi orèng beccè', ruwet bi' sè matèya tako' lo' salamet, ruwet bi' sè paghi' neng kèyamat tako' èlaknat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan mon ruwet kalabân ibâdâ, ruwet kalabân akhèrat, ruwet kalabân kobhurân, sampèyan andi' pangkat lo' gung-tanggung, ècintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Torè, paruwet urusan-urusan nga' rinto, Pak. Paruwet sè abângona masjid è dhisa. Paruwet sè abângona madrasah è dhisa. Paruwet sè mèkkèrè morèd è madrasah neng dhisa. Paruwet mèkkèrè ana' yatim. Paruwet mèkkèrè fakir mèskèn. Paruwet masalah kabhâghusân amar ma'ruf nahi mungkar. Sadhâjâ karuwedhân kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya. Mon anilai neng ajunanèpon Allah, kaulâ bi' sampèyan andi' pangkat mahabbah. Èkalebburin Allah, adâ' bhidhâna bi' para anbiya, adâ' bhidhâna bi' para auliya, malar mandhâr èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. On, pet-ceppet bisaos, èman bâktona Habib. Sè nomer duwâ', orèng sossa kènto, kor sossana bânnè ma'siyat, sossana bânnè dhusa, sossana bânnè bhârâng sè èlaknat bi' Allah. Dhusa, sossa tako' lo' salamet è kobhurân. Sossa tako' lo' nemmo rejekkè halal. Sossa tako' lo' cokop èngon ka ana' binè. Sossa tako' ibâdâ lo' ètarèma. Sossa enga' ka'dinto bisa malebbhâr dhusa, Pa'. Sabâgiyân manossa bi' Allah lakar èmodel sossa, bân arè ètembhung laèp. Bân arè ètembhung otang, marè sèttong dâteng sè anyar, marè sèttong dâteng sè anyar. Bâdâ sabâgiyân nga' kènto bi' Allah, napa? Kèng kadhâng èsapora'a dhu. Nabi adhâbu, "Idza kasurat dzunubul 'abdi wa lam yujad ma yukaffiruha, ibtalahu Allahu bil huzn." Mon bânnya' dhusana sèttong manossa, bân adâ' bhârâng sè bisa maghâgghâr dâ' dhusana ka'dinto, istighfar, istighfar yèn-nayèn, lo' ngosok dhusana, Pa'. Tobat, atobhât yèn-nayèn. Abhâjâng, bhâjâng yèn-nayèn. Tapè Allah kasokan dâ' orèng sè bânnya' dhusana kènto èsapora'a dhusana paghi' neng arè kèyamat, maka Allah aberri' sossa kadhâng. Lebbi sampèyan bânnya' ma'siyat, tapè bhâjâng yèn-nayèn ta' bisa ngosok ka ma'siyat. Lebbi sampèyan bânnya' ma'siyat, tapè tobat yèn-nayèn, tobat kaulâ bi' sampèyan tobat orèng munafik. Kaulâ bi' sampèyan bânnya' dhusana. Tapè ternyata sadhâka kaulâ bi' sampèyan sadhâka yèn-nayèn, lo' ngosok dâ' ka dhusa. Tapè Allah kasokan, Imam Makhsus neng kèyamat paghi' kodhu èsapora bi' sèngko'. Kadhâng napa? Mon ibâdâ lo' mennoè dâ' ngosok dhusa, bi' Allah kadhâng èparowet lèbât na' potona, èparowet lèbât kalowargana, èparowet dâri tatangghâna bân samacem. Kènto pabhâghus panyangka dâ' Allah. Nga'-sènga' rowet sampèyan sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dhunnya, paghi' sanèbâta neng arè kèyamat. Adâ' dhusana, langsung dâ' labângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. On, para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè nomer tello', para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Napa? Abu Nu'aim è dâlem kètab Hilyah adhâbuwâghi, "Innal qalba," èngghi, "innal qalba idza lam yakun fihi huznun khariba kama annal baita idza lam yuskan kharib." Pa', atè nèka rempa' mon adâ' sossana. Padâ bi' roma mon lo' èkennengngè mostè rosak. Paghântengngè roma, jhâ' kennengngè sabulân, mostè lagghi' asbes rosak, ghentèngnga ghâgghâr, labângnga colpak, mostè. Dâ' nèka jhughân atè kaulâ bi' sampèyan, lo' kèra odi' kalabân khoso', lo' kèra odi' kalabân dhikir, mon kaulâ bi' sampèyan adâ' sossana sama sakalè. Èngghi senneng malolo, adâ' sossa sama bangsat. Coba kaulâ bi' sampèyan pèkkèr sejarah manossa. Sè rèsèsak marosak dhunnya mon bânnè orèng soghi nèka. Molaè lambâ' jhâman Nabbhi Adam sampè' samangkèn. Orèng soghi bân tèngghi jabhâdhân. Anèka sè marosak, Pa'. Sè ghi-soghi, sè nangghâ' orkes, sè mokka' tarowan rajâ, sè mokka' addhuwân sapè bân samacem. Orèng go-jago bân ghi-soghi. Anapa para bosat bhâdhân? Karna ta' toman sossa, soghi malolo. Bangsat atèna, ngongkang bân takabbur dâ' ka Allah. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nèser dâ' sabâgiyân orèng ahli ibadah, èpasossa. Para ulama kadhâng sossa malolo sè, kèsè sossa bi' dhusana, sossa bi' akhèratta, sossa bi' ibadana, ghi' kadhâng sossa bi' kalowargana. Anapa? Malè atèna odi'. Karna atè sè sossa kènto tandhes kosong dâ' ka Allah. Karna atè sè sossa ka'dinto Tandhes dâ' kalowar aèng mata. Kan atè sè sossa kènto. Tandhes dâ' buru dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è bâkto kaulâ bi' sampèyan ta' ollè partolongan. Para tarètan sareng bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè èmaksod. Pon, bahkan Yazid Ar-Raqqasyi adhâbuwâghi, sala sèttong ratoran du'a sè mustajab, du'a sè èsothok bi' atè sè sossa. Ad-du'aul mustajab alladzi yuhayyijuhul ahzan wal humum. Dhâbuna Imam Yazid Ar-Raqqasyi, satengnga dhâri bârnana du'a sè tembus dâ' ka Allah, du'a kènto mon èsothok kalabân atè sè sossa. Atè sossa kènto bisa mahoso' dâ' Allah. È bâkto sampèyan andi' musibah, kalèbun ta' bisa nolong, polisi ta' bisa nolong, bhâlâ ta' bisa nolong, tatangghâ ta' bisa nolong, adâ' biaya untuk lepas dhâri musibah. Ka kamma sampèyan? Dâ' ka Allah. Ya Allah. Wa'-du'aan bi' Allah. È bâkto tangèssa sampèyan, ruwedda sampèyan ka'ènto nyothok dâ' parmèntaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'ènto sala sèttong du'a sè mustajab. Dhâbuna Imam Yazid Ar-Raqqasyi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan mustajab du'a bân tekka'a hajat dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon sè terakhir, bahkan Imam Ibrahim At-Taimi adhâbuwâghi, "Mon bâdâ orèng lo' sossa sakalè neng dhunnya, engko' ghâbâtèr lo' kèra maso' sowarghâ." Lepas senneng molaè ghi' kènè'. Wah, senneng malolo. Pèssè bânnya', mobil bânnya', senneng malolo. Imam Ibrahim At-Taimi adhâbuwâghi. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èpongghâ bi' Imam Ibrahim, "Yanbaghi liman lam yahzan alla yakhafa alla yakuna min ahlil jannah. Li'annahum qalu, 'Alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal hazan.'" Engko' tako' kabâtèr. Parjhughâ orèng sè lo' toman sossa sakalè, kabâtèr tako' lo' maso' sowarghâ. Anapa? Karna du'a partama sè èbâca bi' orèng sowarghâ paghi' sè dâpa' dâ' sowarghâ, "Alhamdulillah alladzi adzhaba 'annal hazan." Ya Allah, sadhâjâ pojhiyân kaagungnga Panjhennengngan, ya Allah, sè ampon malobâr sossa-sossa dân kaulâ è dhunnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti rèng sowarghâ ka'ènto sadhâjâ sè maso' sowarghâ ka'ènto toman sossa odi' neng dhunnya. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan pon. Anèka èlmo sè bisa èkollè kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi sossa dâlem parjuwangan Islam. Adâ' dukungan dâri bhâlâ tatangghâ. Mekka bân sekitar adâ' dukungan. Tapè Kanjeng Nabbhi lo' rang-morèng, lo' adu'a laknat, lo' adu'a dân-bâdân, lo' apèsowan dân-bâdân. Bahkan Kanjeng Nabbhi kabâtèr ka abâng dhibi', "Ya Allah, sènga' kèng kaulâ korang teppa' dâ' ajunan, ya Allah. Torè padâ ramma abhâi dân kaulâ bi' ajunan, èpassra'aghin ka moso, ètambu' moso, èco-koco moso, èsakè'è bhâlâ, kaluwarga adâ' adukung, ya torèn. Sè pentèng, illam takun ghadiban alayya fala ubali." Sè pentèng ajunan ta' duka dâ' dân kaulâ, Pangèran, dân kaulâ tidak peduli, ya torèn, Pangèran. Èpokka bi' Allah èjâwâb, èjâwâb bi' Allah, èpanggil kalabân undangan istimewa. Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, kakè mon lo' ètangghâ', mon lo' ètangghâ' makhluk è dhunnya, ko' siap mabâris makhluk è attas." Siap mabâris nabbhi-nabbhi sè lambâ' nyambut kakè, nabbhi-nabbhi sè lambâ' bân malaèkat pèttong langngè' nyambut kakè, sehingga terjadi perjalanan Isra Mi'raj. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya syafa'atta Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Tèna intina parbu sampèyan. Mon èkadingghi orèng laèn, èsakè'è orèng laèn, sibuk bi' sè adu'a, coba. Dua. Anojjhun papo'. Pon, sampèyan èjhubâ'ân bi' orèng lèma', èdu'aèn jhubâ' lèma'. Kèng pon marè urusan. Adâ' ponapa. Anojjhun sampèyan ta' adu'a kalambhâs, Pa'. Èkadingghi lèma' bi' tatangghâna. Pa' èdu'aaghin 10. Sampèyan paghi' sè èpanggil bi' Allah. Nabbhi adhâbuwâghin bânnya' orèng-orèng sè èkadingghi neng dhunnya, abâlik dhâddhi orèng dengghi paghi' neng akhèrat. Anapa? Sabâb talambhâs du'ana dâ' orèng sè dengghi. Kanjeng Nabbhi ngajhâri napa? Mon èkadingghi orèng, jhâ' sibuk adu'a dâ' orèng sè dengghi. Sibuk nyo'on sapora dâ' Allah. Allah sè bhâkal abâles sampèyan. Allah sè bhâkal abèla'a sampèyan, sampèyan bhâkal èbâles kalabân bâlessan sè lebbi molja, sè lebbi samporna ètèmbhâng kadingghiyan sè ètarèma dâri bhâlâ tatangghâ, namong malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', torè kaulâ bi' sampèyan ruwet ponapa saos. Bhâjâng lèma' bâk. Kanjeng Nabbhi teppa'na ngrowet èpakattas, èondhâng ka attas bi' Allah, èberri'in bhâjâng lèma' bâk. Nèka èlmo dhâri para ulama. Artèna sossa ponapa bisaos, sala sèttong pabhuruwân sè bisa èghâbây pabhuruwânna kaulâ bi' sampèyan, pabhâghus bhâjâng lèma' bâk. Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, pon. Sampèyan jhâ' tertipu. Bâdâ orèng teppa'na sossa, engko' atompeng alèghi' dâ' Syaikhona Kholil. Mon engko' bârâs sossa, salamet dâri sossa rèya, asadhâka dâ' ka orèng sè bâdâ è tajâsa, aghâbâyâ tompeng tello' tompeng. Pa', kaulâ lo' ngalanglang, nèka kalakowan bhâghus bân èanjurraghi. Sadhâka teppa'na sossa kalakowan bhâghus. Tapè onèng, tamba bhunten, sampèyan. Wallahi, ghânjhârân sadhâka tello' tompeng neng Syaikhona Kholil lebbi bhâghus bhâjâng sobbhu duwâ' raka'at. Tangè rajâna ghânjhârânna. Sampèyan kadhâng anadhâr, engko' teppa'na ruwet satèya. Mon engko' èpabârâs, èpaleppas dâri ruwet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èntar dâ' lowar Batang ka Jakarta, aziarah dâ' ka Habib neng lowar Batang. Yâ, torè, nèka kalakowan bhâghus, Pa'. Nadhâr bhâghus. Tapè onèng napa bhunten sampèyan? Èntar dâ' ka Habib lowar Batang. Tangè, ghânjhârân lebbi rajâ, pa' raka'at 5 mennit è masjid. Nèka sè èmaksod, mangka ngèrèng. Kanjeng Nabbhi teppa'na sossa èberri' bhâjâng lèma' bâkto, èlmo dâri Allah, sapa bhân sè sossa, dâ'-adâ' buru pabhâghus bhâjâng lèma' bâk. Pon, sabellum dân kaulâ ngakhèrè, mon èpèkkèr para posat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sossa sè patot èkasossa kaulâ bi' sampèyan nèka tello'. Marèna malem mangkèn kènto bâdâ tello' sossa sè palèng otama è kaodi'ân kaulâ bi' sampèyan. Napa sossa pèssè nèka? Napa sossa rejekkè? Napa sossa panyakèt? Napa sossa ana' poto? Kabbhi bhâkal lobâr. Sufyan Ats-Tsauri adhâbuwâghi, sadhâjâ sossa è dhunnya kènto bhâkal lobâr kalabân matè. Non, para bu, tapè sè patot èkasossa kaulâ bi' sampèyan tello' nèka. Anèka polanjhâng sè tello' nèka, Pa'. Napa? Patè, kobhurân, kèya. Tello'. Matè napa kaulâ bi' sampèyan? Nèka, Bu, sè parlo èkasossa kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Napa matè husnul khatimah? Ghus-bhâghus sabiyasa, jar-wajar, bahkan mon bisa teppa'na ibadah. Napa, naudzubillah, matè su'ul khatimah? Teppa'na ama'siyat, naudzubillah, colpak iman, bahkan matè marèngès, tabrak motor, setrum listrik, èkakan bâjâ, èpatè'è orèng ta' èpangghi, 5 arè neng alas sampè' bârâ bâdân. Nèka sadhâjâ bânnana patè-patè marèngès, bân patè-patè jhubâ', patè jhubâ' matè mortad, matè ngalto imanna, matè jhubâ' matè teppa'na ma'siyat, matè teppa'na lo' abhâjâng, matè andi' otang bânnya' lem bab ibadah, zakat ghi' lo' èbâjâr, bhâjâng ghi' lo' èkoto'è. Nèka matè jhubâ', Pa'. Tamaso' matè jhubâ', matè marèngès, matè sè katako'è, tabrak motor sampè' ressa kabbhi. Lha, patè, Pa', patè sènga'. Oh, sè nomer duwâ', napa sè èkasossa? Kobhurân. Kaulâ bi' sampèyan patot sossa neng kobhurân. Kobhurân kènto lebbi abit ètèmbhâng omor kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya. È dhunnya 70, 60, 80 palèng. Tapè è kobhurân sampè' kèyamat. Mon kèyamat korang 1000 taon, neng-enneng è kobhurân 1000 taon. Kobhurân kaulâ bi' sampèyan, alama'-lama' sowarghâ, napa alama' mardhâ naraka, padâ lo' èpangghi. Kèyamat, para posat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kèyamat paghi' 50 alfa sana, 50.000 taon, kalabân karoweddhân sè ta' ghâ'-pegghâ' 50.000 taon ka'dinto. Sella' neng arè kèyamat, sèttong soko èteddhâ' 1000 soko. Setiap manossa ngoy-langngoyan neng ojhângnga masèng-masèng, abhângkang kabbhi, adâ' kennal kaulâ bi' sampèyan, pegghâ' hubungan bhâlâ tatangghâ kanca, kacowalè rèng-orèng soleh sè ghi' pagghun èpakennal antara sabhârengan. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, mangkana kaulâ aberri'a tello' kènto. Terro salamet teppa'na matè, terro salamet è dâlem kobhurân, terro lo' sossa paghi' neng arè kèyamat, sadhâjâ kènto bhâjâng lèma' bâk. Pon, nèka bânnya', Pa'. Terro lo' sossa teppa'na matè, bhâjâng lèma' bâkto. Mon èbitong sampè' 17 wiridan, èbitonga kabbhi. 17 wiridan hubungan kalabân bhâjâng lèma', sadhâjâ urusan salamet neng matè. 17 wiridan ahubungan sareng bhâjâng lèma'. Ta' osa man-ka'kamman. Sadhâjâ ahubungan kalabân salamet neng kobhurân. 17 wirid. Èbâca neng bhâjâng lèma' bâkto. Ta' osa man ka'-kemma'. Sadhâjâ ajhâmin salamet pagghi' neng akhèrat. Pon, kaulâ aberri'â sèttongan saos. Matè. Terro matè bhâghus. Ulama, sala sèttong Al-Imam Muhammad ibn Husain, Muhammad Ali ibn Husain Al-Maliki adhâbuwâghi neng kètab. Orèng matè kènto bâdâ tello'. Bâdâ orèng èdhâbu malaèkat maot, bâdâ orèng èdhâbu Nabbhi Khidir, bân bâdâ èdhâbu langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', napa bhidhâna sè tello'? Mon èdhâbu malaèkat maot, kadhâng sakè', kadhâng lapar, kadhâng arjhâng, kadhâng matè kafir. Naudzubillah, malar mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Mon èdhâbu Nabbhi Khidir, mostè matè Islam. Tapè kadhâng ghi' sakè', tapè kadhâng ghi' lapar, ghi' arjhâng. Tapè mon èdhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung. Adâ' sakè' ra'-para'. Adâ' lapar ra'-para'. Adâ' arjhâng ra'-para'. Adâ' tako' ra'-para'. Bahkan èdhâbu langsung sareng Allah, è dâlem kabâdâ'ân senneng, sè è dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah, è dâlem tèngghi, è dâlem pangkat sè tèngghi mongghu ajunan èpon Allah. Malar mandhâr kollèya kaulâ bi' sampèyan. Amin. Allahumma. Terro èdhâbu langsung bi' Allah. Sèttong. Napa? Maos ayat kursi samarèna bhâjâng lèma'. Marè sobbhu ayat kursi sakalè. Marè dhuhur, marè asar, marè maghrib, marè isya, ayat kursi sakalè. Apa istiqomah. Nabbhi adhâbu, sapa orèng sè maca ayat kursi marèna bhâjâng lèma' bâkto, tawalla qabda ruhihi Allahul Malikur Rahmanur Rahim, au kama qala. Sapa orèng sè istiqomah maca ayat kursi sakalèyan marè bhâjâng lèma' bâkto, langsung sè nabu' kèto Allah sè Maha Bellas bân Maha Nèsèra. Jelas matè Islam, jelas matè salamet, jelas matè wajar, matè jar-wajar padâ bi' manossa biyasa, jelas matè dâlem kabâdâ'ân tèngghi pangkat. Amin, Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', terro salamet neng kobhurân. Bânnya', kaulâ wiridan jhughân tello kalè, baca marè bhâjâng lèma' bâkto kèya, Pa'. Bânnè bhâjâng sonnat, bânnè bhâjâng malem, bhâjâng lèma' bâkto. Artèna kodhu abhâjâng nèka, Pa'. Terro salamet teppa'na matè, kodhu abhâjâng lèma'. Terro salamet neng kobhurân, kodhu abhâjâng lèma'. Neng kobhurân kaulâ bi' sampèyan ataonan, bahkan bisa jadi èbuwân taon sampè' kiyamat. Mon teppa' ka sè lopot kobhurân, alobâng 360 lobâng, èpakalowar olar bân apoy bi' Allah. Mon teppa' ka sè lopot kobhurân, èlama'èn mardhâ naraka, èberri'in jendhèla dâ' naraka, èkèrèm bâuna naraka sèyang malem, èkèrèm kokossa naraka sèyang malem, èkèrèm tampessa mènnya'na naraka, dârâ bân nanana naraka sèyang malem. Mon teppa' ka sè lopot kobhurân kèto ngèpè' dâ' ka mayyit, Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Roso' sè kanan nyelbâ' ka sè kacèr, roso' sè kacèr nyelbâ' ka sè kanan." Mon teppa' ka sè lopot kobhurân kèto lon-kellon bi' olar. Olar kèto mon nyengnga', racon ajhâlân neng bâdânna mayyit kèto ngalkal 77 taon. Nèka kobhurân sè bhâkal èmaso'na kaulâ bi' sampèyan kabbhi. Terro salamet, bânnya' sèttong, sala sèttong napa? Maos, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun." Tello kalè marè bhâjâng lèma'. Nèka mangkèn bi' sè ngrekam malè ècatet, sè onèng. "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun." Tello kalè marè bhâjâng. Jhughân bâdâ riwayat dâri Kanjeng Nabbhi. Riwayat dâri Kanjeng Nabbhi, para sahabat kaulâ amolja'aghi. Sèra orèng sè maos ka'dinto. Ècarèta'aghi sareng Al-Imam Muhammad Ali Husain Al-Maliki neng kètab jhughân. Sapa orèng sè istiqomah maca rèya marè bhâjâng lèma' bâkto, Pa', èpasalamet dâri sadhâjâ sèksana kobhur, ruwwâddhâ kobhur, fitnana kobhur. Dârina salamet sampè' malaèkat Mungkar Nakir lo' nya-tanya ponapa, Pa'. Malaèkat Mungkar Nakir sabhârengan kènto abâlâ, ta' koto' ca'-ngoca', "Arèya lo' matè, èko." Sèngko' lo' matè, Pa'. Lo' ènya-tanya'aghi, "Man rabbuk, wa ma dinuk, wa man nabiyyuk?" Lo' ètanya'aghi ila yaumil qiyamah, sampè' kiyamat lo' ènya-tanya'aghi malaèkat Mungkar Nakir. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir, kiyamat paghi' 50 taon, 50.000 taon, èpakompol manossa neng padang mahsyar. Pa', Allah aghâbây pangomoman lèbât malaèkat. "Bisautin yasma'uhul khalaiqu kulluhum." Apangomoman kalabân sowara atowat sè èpèrèng bi' manossa neng padang mahsyar. Èpanggil dâ'-adâ'. Soro jâgâ dâ'-adâ'. Èkawal bi' malaèkat, kalompo' dâ'-adâ' ka'dinto. ta' èdhâng-ngèdhâng, ta' èsaparèksa, ta' èbâng-tèmbâng, langsung dâpa' ka labâng sowarghâ, ngala' embusan dâpa' labâng sowarghâ, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Fayusrahuna fil jannah haitsu sya'u." Èpabebas neng sowarghâ. La so'-maso' ka sowarghâ, mèlè bârâmpa hektar kakè sowarghâ. La so'-maso' dâ' sowarghâ, ngala' tingkat bârâmpa kakè sowarghâ. 6000 tingkat è sowarghâ, Pak. La maso' ka sowarghâ, ngala' bârâmpa emmas dhâ'ârân bân bâng-kembângan taman kakè sowarghâ. Sèra kalompo' nèka, Pak, sè èpanggil dâ'-adâ' bi' malaèkat? Ulama, bânnè. Ulama bhâghus, tapè bânnè ulama sè èpanggil dâ'-adâ'. Ustad, bânnè. Ustad molja, andi' pangkat paghi' neng kèyamat. Tapè bânnè ustad sè èpanggil dâ'-adâ'. Pasèra? Orèng nyarè pèssè. Orèng nyarè, atanè, adhâghâng ka Malaysia man ka' kamman, tapè makè sibuk nyarè pèssè, pagghun abhâjâng lèma'. Torè pasoghi kaulâ bi' satèya. Sè tanè ka sabâ, jhâ' lè-molè, sè pentèng bhâjâng lèma'. Sè ka Malaysia, padâpa' dâ' koncong dhunnya, Pak. Alajâr man ka' kamman. Nyarè pèssè kèng sènga', jhâ' sampè' atinggal bhâjâng lèma' bâkto ghârâ-ghârâ ghâji bân pèssè. Mon tabhâlik, bhâjâng lo' èlakonè ghârâ-ghârâ sibuk nyarè pèssè, bi' ulama èdhâbuwâghi, ratoran orèng sè malarat èsapora bi' Allah, ratoran orèng sè mostè èdhukanè bi' Allah, orèng lo' abhâjâng ghârâ-ghârâ nyarè. Mangkana mon tabhâlik, Pak, sibuk nyarè pèssè. Bâdâ man ka'imman, bâdâ Jhâbâ Tengnga nyarè pèssè. Kol 12 malem, pagghun abhâjâng lèma'. Nèka èpanggil khusus bi' malaèkat. "Ainal ladzina la tulhihim tijaratun an dzikrillah." Kemma rèng-orèng bânnya' sè aghâng-dhâghâng nyarè pèssè, nyarè kasab, nyarè nafkah, tapè makè sibuk nyarè pèssè pagghun abhâjâng. Pas neddhek para bu golongan-golongan orèng-orèng soghi sè nyarè pèssè. Para bu, ternyata wa hum qalil, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ternyata sakonè'. Berarti nyarè pèssè bânnya'an sè lo'. Sakonè', karna sakonè' molja'aghi bi' Allah, èkawal bi' malaèkat, pakon mèngkir kabbhi. Sadhâjâ manossa neng arè kèyamat èpadâpa' ka sowarghâ. Tello' nèka, Pak. Salamet teppa'na matè, salamet neng alam kobhur, molja neng akhèrat, sadhâjâ ahubungan kalabân bhâjâng lèma' bâkto. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora. Mungkin coma ka'dinto sè bisa atorraghi enten kaulâ è sa'at malem mangkèn. Akhiran, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.